Balay gi iti operasyon nga inpakat iti abiyang iti kapulisan kang runan matten ti panangidaulo iti Narbacan Municipal Police Station iti biyang iti IS Pideo iti PIDEA IS PMFC dati naisayang kata bypass operation kontra tigtawan to patapulo ket maysa nga daytoy ket agdaed ditoy Ili San Vicente may bilang nga high value individual regional target list iti abiyang ti PIDEA. Kaya tababayan metin tinagserbi nga dati kat asit iti biyang ti kapulisan dito yung naisayang kat iti panagtulag da kat dating operasyon kat in front iti body cameras kang ron metin iti biyang operatiba kat apaman nga nagkita da iti may sa lugar dito yung Narbacan kang ronan metin iti Camposanto di tametin nga dinagindawat da dagos metin ginampot dagitay biyang iti operatiba ket dito metin nga naalaken kuana daytoy 1.59 gramo iti maatap shabu adda iti balor na nga 10,812 pesos ket narekobre manipud ken kuana daytoy dua piraso ti heat shield transparent plastic sachet kay ramana ditan daytoy nagatang ken manipud metin ken kuana anakapkapan no sa dinong nga naala pay daytoy 1,000 peso bill at ito ket nagserbi ka sa bypass sa money may isang bala para ti kalibre 45 may isa nangisit nga straw may isa nga yellow lighter ken may isa nga sling bag kalpasan garod iti dayta na markaan dagitay mismo evidence nga dagitay ket maatap shabu ken dayti metten naramat akas nandrag evidence ket in front meten iti dagitay witnesses nabasaan da iti Miranda sa pipinirmada ng pamaday kolgal ti agdama da isunan iti Narbacan Police Station sa bali pa yung operasyon met ginsayang kat iti biyang iti Narbacan Police Station ket naipakat iti search operation sa dino naiserbi iti search warrant daytoy ket panaglabsing iti RA 10591 ken series of 2025 ken daytoy RA 9165 kontra daytoy agtawin ti 50 ket tallo daytoy ket manggalap nga agnaed iti Ili Narbacan ket babayan deti inisyo iti Vice Executive iti Judge ti RTC Branch 9 Family Court ti Narbacan nga napetsa ni Agosto 28 naiserbi detoy mismo search operation kontra ken deti suspect ngem deti suspect awan diti mismo pagtaenganda numan pekasta ket tay matangan met daytoy dagiti barangay official ken syempre dagiti meten windig dijay daytoy naisangkat nga operasyon no sa dino nga nakaalay ti biyang iti kapulisan iti more or less 0.72 gramo iti maatap shabu daytoy ket diti balor na nga 4,896 pesos nga daytoy ket naikarga iti maysa nga heat shield transparent plastic sachet more or less 37.98 gramo iti maatap dried marijuana nga daytoy ket dagiti balor na nga 4,556 pesos nga naikarga iti ziplock talo nga heat shield transparent plastic sachet no sa dino nga daytoy iti mismo nakikarga na pa dagiti sumagmamanumet nga dagiti ket maatap daytoy ket bulong iti marijuana ket daytoy nga operasyon ket para kita tagdameten iti mismo non-drug evidence ket may isang transparent plastic sachet nga ken may isang piraso ti broken cigarette stick nga daytoy ket maatap akargana wenno lauk na nga dried marijuana leaves ket wenno maatap nga dried marijuana leaves may isang plastic bag may isang blue nga lighter may isang pakete iti Marlboro na labaga may isang transparent plastic daytoy ket empty shells wenno daytoy ket caliber 5.56 may isang slag iti alleged 9mm may isang caliber 22 revolver daytoy ket paltik tallo nga daytoy ket bala para iti kalibre 45 duwa nga piraso ti empty shell para iti kalibre 45 ken may sapeng nga paltik nga kalibre 22 daytoy ket awan iti serial number na ken indempay nga live ammunition para meten di kalibre 22 daytoy naaramid nga daytoy nga inventaryo
ket mismo ni matangan met dagitay witnesses kang rona met dagitay barangay officials ken dagitay tattao ti lugar agsipud ta iti panangimarkada detoy ket numan pay awan deti suspect ket masapsapol regular filing iti maaramid agsipud tayo tatangal daw may file deti kaso kontra ken kuana kang runan matena deti panaglabsing na iti Republic Act 10591 ken Republic Act 9165 para kapingsan na radyo ti Lokanja DWRS Komando ka Barangay Komando 22 Albert Lofredo.